Mơ̆ng anai ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ană ƀing plơi pla khăp ƀing ta. Gơmơi trŭng hăng tơlơi ră ruai. Tui hrơi anai kâo hmâo phrâo hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng met wa ta mơ̆ng čar tač rơngiao dih. Ñu ră ruai lĕ anăp anai pơ čar tač rơngiao dih hmâo prăp met kơ pran jua kơ tơlơi gum iâu laĭ kiăng rơmut. Yua anŭn tơlơi iâu laĭ kâo tơña hiư̆m pă lĕ, tơlơi iâu laĭ, tơlơi gum gôp tơ ih lĕ, ñu lĕ mrô sa lĕ kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta arăng tơmă krŭ tơ anai anŭn. Laih dơ̆ng ƀing ñu hmâo hră abih bang tơpul rĭm nao. Kiăng nao plĕ ƀơi anih quốc hội Mỹ, djru kơ ană ƀôn sang ta anai. Tơ anŭn, dah kâo lĕ dah tơ anŭn hiam yơh. Yơh, yơh. Anŭn yơh kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tui Yuan, ñu kiăng nao pơkơdơ̆ng mơ̆n. Tui tơƀuh. Yuan kiăng nao pơkơdơ̆ng tơm hiư̆m pă, ñu kiăng kiếp tit tơlơi soh tai samơ̆ ƀu arăng ƀing quốc hội Mỹ ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ană ƀing met wa, kơ tơlơi anai, yua dah mơ̆ng anai tŏ mơ̆ng hrơi anai, jing lơ 8, blan 8, blan 9, hmâo bruă truh blan 10, hmâo tlâo črăn anai. Hmâo bruă nanao anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ană met wa plơi pla ta dŏ anih čar Việt Nam, dŏ anih čar tač rơngiao, abih bang bruă ră anai ta anăm lăng kơ pô dih, ƀôdah lăng pô anai ôh. Tui gơmơi dŏ ƀơi anih anai lĕ grăp hrơi mông tăm yơh mơi mơđung mơthur kơ ană ƀôn sang, kiăng pơkơjăp kơ ană tring. Ră anai ta ƀu hmâo pô hlơi prŏng hloh kơdlưn kơ pô hlơi ôh. Hlơi thâo ƀiă pơdah ƀiă, hlơi thâo lu pơdah lu. Tơlơi anŭn kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Hlơi thâo gah phaih gah. Phaih pia. Ngăn ta ƀuh, arăng ngă kơ ană ƀôn sang. Yua ră anai kơ tơlơi Yuan anŭn lĕ, ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi ta pơhiăp. Yơh, yơh. Ñu huĭ kơ bruă ta ngă. Ñu kăn huĭ lĕ mơ̆ kơ tơlơi rơgơi. Ñu kăn huĭ lĕ dah mơ̆ kơ ta kơtang. Ñu huĭ kơ ta gum gôp. Yơh, yơh. Sa gum gôp đôč ñu huĭ. Anŭn tơlơi tui ta ră anai lĕ, ta hơ̆k mơak kơ met wa ta kơ mơ̆, ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao dih, anŭn met wa ta lĕ ñu hmâo pran jua anŭn ta hơ̆k mơak. Hơ̆k mơak. Hơ̆k mơak biă mă kơ tơlơi ñu dah, kơ tơlơi ră ruai anŭn lĕ. Bruă hrơi đăm brơi blan đăm dih ñu lĕ. Bruă hlơi ƀu ơ, ƀôdah ƀu tui gưt ôh, bruă ñu ai ñu. Ta anai hlâo ƀing gơ̆ dah ñu thâo hluh ñu ră dơi. Yơh, yơh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi ñu nao dơi anŭn ta ƀuh anŭn, hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh kơ tơlơi ƀing hlơi nao, tơdơi, ƀôdah ñu nao, ƀôdah hmâo nao anŭn. Ñu sa ta kiăng tă ñu lĕ. Anăm mưč, anăm ñik ñak ôh. Yơh, yơh. Anăm hơmă tơlơi soh čang ta pô. Yơh lĕ. Yơh anŭn. Anŭn kâo hmư̆ lu tơpul mơnuih, lu ayŏng adơi, lu plơi pla. Bruă ruai hiư̆m pă bruă anai djơ̆ mơ̆. Ƀôdah tơpul anai djơ̆ mơ̆ ñu nao. Jing tơlơi anŭn lĕ ta lĕ anŭn jing ñu dŏ đing kơ dŏ khua. Dŏ đing. Dŏ khua. Dŏ pơđĭ kơ ñu pô. Dŏ đing lĕ dŏ ĕp sem ƀing ta dơ̆ng. Lĕ pơmă tơlơi soh dŏ ƀing ta dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai dơi. Tơdah ta kơnơ̆ng tui ta lĕ ƀuh kơ ñu pơhiăp. Hmư̆ kơ ñu ră ruai, ta pơmă tơlơi soh ta gơ̆t ôh yua, ñu lĕ. Yơh, yơh. Pap ñen wa. Ta pơhiăp, yua, yua. Yua anŭn met wa, hmư̆ laih tơlơi ayŏng adơi gơmơi ră ruai kơ tơlơi čih hră, kơ tơlơi hră, tơlơi sang krư̆. Kiăng djă pơjăp kơ pô mơ̆, yua dah amăng tơlơi hơdip ta ră anai lĕ. Pă nao pă dŏ, ta ƀu thâo krăn ding ƀu djơ̆ ta mơnuih jing tơlơi dăp. Ta sa gơ̆t ôh đuaĭ yua kơ arăng tơjuă. Anŭn tơlơi hră mơar anŭn kơ ta khŏm djăp hăng ta hăng UN, lĕ hăng tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn đơi lu mơnuih ƀơi lŏn anai đa djŏ đuaĭ kơ tơlơi dăp, đa kơ pơdjai mơnuih. Tui ƀing ta anŭn ană ta ngư ta lĕ ƀu djơ̆ đuaĭ kơ pơdjai mơnuih tơlơi dăp ôh, ta đuaĭ yua arăng tơjuă tơlơi đaŏ, lĕ yua kơ lŏn ala. Yua anŭn mrô sa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm gơmơi kiăng mơthưr kơ met wa, ană tring ƀôn sang ta ƀu ih anăm lui raih ôh, kơ ană plơi pla ta ră anai. Khă dah dŏ tơlơi mơak, khă dah dŏ tơlơi rơngot, khŏm iâu laĭ brơi. Laih dơ̆ng mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Abih bang bruă ta kăn lĕ lơi, ƀing ih lui hĭ bruă mă hmâo. Yua ta hơdip ta lăn hmâo bruă mă kah hmâo tơlơi hơdip. Yua ta hơdip lăn ƀu hmâo trăm gơnam gơ̆t ôh brơi tơ đuaĭ đač. Kơnơ̆ng Ơi Adai brơi yang hrơi, hăng angin anai yơh đuaĭ đač. Jan, jan đuaĭ đač yơh. Pơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ih khŏm hmâo dleh kah hmâo ƀơ̆ng. Pơ sang tŭ, ih khŏm hmâo prăk mơ̆ ih thâo tŭ ƀơ̆ng sang. Pơ ia mơnơi, ih khŏm hmâo rơngiă prăk mơ̆ ia mơnơi. Tŭ lŏn čar tơpơngư ta dih lĕ, ia mơnơi ta hmâo prăk mơ̆ ih. Ia mơñum kăn hrŏ lơmah, djuh kăn hrŏ lơmah, samơ̆ ih tơbiă pơ čar arăng. Tơnap tap biă mă, kơ tơlơi prăk sosel đôč. Ia mơnơi prăk mơ̆. Ia anai sang ia, nao, jŏk dlê prăk mơ̆. Ia mơñum prăk mơ̆. Prăk tep tep yơh. Samơ̆ lĕ ih tŭ čar arăng. Lĕ ta pơmĭn mơ̆ hmư̆ cộng sản lợi dụng kơ ta ñu pơhiăp hiư̆m pă. Những người như lười biếng, không làm đòi có ăn, anai ñu lĕ ta. Ñu mưč kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh ƀing triăng soh đuaĭ met wa. Ƀing krŭ anai, ƀing triăng sel đôč. Lĕ Ñu lĕ kơ mơi, ƀing mơi kơ kẻ xấu, lĕ kẻ xấu lĕ chính thức cộng sản ñu chiếm lŏn ala, mă ană ƀôn sang pơpla ƀing ñu anŭn kẻ xấu. Krư̆ ană ƀôn sang ta. Ơ lah, krư̆ ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh lĕ. Anŭn ih kiăng tă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, ih kơ anih prong pa dih hiư̆m pă dih. Tơdah kâo ƀuh kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Lĕ kâo mơ̆ mă mơ̆ ƀing ta răm tă răm čar tăp ñu ih. Lĕ nao 3 blan anai. Blan 9, blan 8, blan 9, blan 10 anai. Liên tiếp anai răm pă. Kâo mơ̆ tơ tơlơi trôn hrơi lĕ mơ̆ ngă bruă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơnap. Wơ̆t ƀing sang krư̆ čuh laih anŭn. Brơi ƀing ta thâo dơr. Sem duah. Anŭn yơh. Đa ñu thâo huĭ, đa mơ̆ hĭ kơnuk kơna lĕ nao anai, anai mơ̆ brơi. Ñu đơ weh anŭn, yua kơ yua mơ̆ anŭn laih. Ƀing ta khŏm pi kring gah. Đăm ƀuh čăm gơ̆, yua kơ pơđam đa. Yơh, yơh. Gơ̆ pơđam anŭn gơ̆ čeng tip yơh, gơ̆ đơ weh hĭ. Pô ƀing ta ƀôn sang ƀu thâo hluh anŭn, ta ƀu thâo lĕ anŭn. Ƀôn sang ƀu thâo hluh. Pô ƀing dưi ganh đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 10 thŭn, đa 5 thŭn, đa 2 thŭn mơ̆ mơ̆. Anŭn yơh. Đa 2 thŭn krah mơ̆ mơ̆. Kơ arăng pơtluh lĕ anŭn, kơ jing ƀu dưi ƀuh lăn đuaĭ ôh. Lăn kơ dŏ pơ dih anŭn mơ̆ arăng lĕ anŭn anai, anŭn dih anŭn. Ta khŏm pap ba, kring ba, mtlaih ba. Djru ba. Tơlơi anŭn. Lăn ƀing dŏ sang krư̆ anŭn, tơlơi ƀing ayŏng met wa khŏm dŏ dih anŭn, črŏng sai yua phat yơh. Tơlơi anŭn khŏm mơak mơ̆n. Ƀu lĕ ƀu mơak ôh. Yua kơ ta, ta dŏ sang krư̆ ta ƀuh lĕ tơlơi dleh dlan ta, tơlơi ruă tơnap ta, tơlơi mơ̆n ta, ta arăng djik djak ta. Tơlơi gah gah ta. Ta ƀuh yơh. Ñu lĕ ta mơnuih lĕ ƀing ñu lĕ. Samơ̆ ta tơmơ̆n mă lŏn ala ñu. Ta hơdip lŏn ala dih ñu anŭn dŏ mă lŏn ala ta. Tơdah ta đuaĭ hrơi mơnai anai, ta dŏ lŏn ala dŏ ngơ dih anŭn ta čang pơ̆ brơi yơh mơi pơ̆ anŭn mơ̆ khĭn mơ̆n. Yơh, yơh. Mơi kơ jơnum mă hrơi mă duh, thâo mă hră, hră duh mơ̆ kơ. Thâo mă gông mơ̆ kơ anŭn. Anai tơmơ̆n anŭn dŏ brơi lĕ. Tơmơ̆n anŭn dŏ lĕ lĕ. Mơ̆ hrơi mơnai anai, jing mơ̆ mơdah đĭ. Mơdah đĭ anai tơlơi čang kơ abih bang met wa khŏm dŏ đa dŏ čar anai čar dih. Ƀing ih pô huĭ hrup yơh mơi mơ̆ đuaĭ. Đăm ta đuaĭ hrơi mơnai anai kiăng ta djru ta, yua lĕ pô quốc tế ñu kiăng djru kơ ta. Lĕ anŭn ta mơ̆ anŭn hơdip anai, mơ̆ anŭn kơnang, mơ̆ anŭn mơjang arăng kiăng ba ta anai. Ta khŏm dơr. Dơr mơ̆ kơ arăng thâo ƀar pă. Yua Ơi Adai mơ̆ brơi tơlơi rơnŭk rơnua hiam klă, hiam brơi jam sa pral kơ abih bang ta, kơ ta ƀôn sang ta. Arăng tŭ wai ta, dah arăng tŭ lăng ta. Ta ƀu dưi wơr ôh. Tơlơi ta lĕ ta thâo wơr arăng lĕ. Tơlơi dleh dlan hrup anai mơ̆ mơ̆. Anŭn ta ƀuăn ƀơi anăp ñu lĕ khŏm tơpă, khŏm djơ̆. Anŭn arăng kring kơ ta, lăng kơ ta. Anŭn tơlơi ta ƀuh ƀơi anăp plơi pla ƀôn sang ta dih anai dleh dlan. Tơlơi dŏ čang guôn anai yơh. Tơdah hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gêh gal, khŏl kơ ta pô, wai lăng kơ ta pô, lŏn ala ta pô, rin ai ta, pa ai ta, pơdrŏng ai ta, lah ai ta, tŭ lŏn ala ta mơak, lŏm nong ta dŏ, kăn reng ta lu, kơyâo pơtâo ta prŏng. Anai lĕ ta, lĕ kơ ta anŭn alah, người lười biếng ñu lĕ. Người làm lười biếng mà đòi có ăn. Anŭn ñu lĕ kơ ta lĕ. Ñu lĕ kơ ta anŭn. Hlơi phă kơyâo ta, hlơi phă pơtâo ta, hlơi mă hlŏm nong ta. Tơ ñu lĕ yơh anŭn, anai ñu nao ƀơ̆ng lŏn ala ta anai, anai čem mă lŏn ala ta. Yơh ƀu dŏ lŏn ala ñu dih, anŭn lah. Tơlơi anŭn ta čang kơ ƀuh dua, čang lĕ, yŏng dua ƀơi anăp dih, pơpăt pơtli, brơi em đing čang brơi. Tiap mơ̆ anŭn čar ƀing kơnao kơ ană, ƀing kơi kơnao anŭn. Ƀing hmâo tơlơi min, tơlơi prŏng ƀơi anăp dih anŭn. Lăng trŭn ƀlĕ ană čô, plơi pla ƀôn sang ană Dêga anai, dleh dlan tơnap tap. Biă sa čar ƀơi anai ôh, lu čar yơh ană čreh ƀai mơ̆ đuaĭ. Čar ta anai pah pah anai lu. Djăp čar kiăng ri čar anai. Djăp čar yơh. Ƀu hmâo anai hrăm ar ôh, anai dih ôh, anai, ƀu čar, čar arăng pơdrŏng. Arăng ri čar yơh, trường hợp ih hmâo, yua pơhiăp Yuan lĕ kiăng trường hợp mô tô ih. Tơl teh, ƀôdah tlĕ kơnam, ƀôdah sĭ ma túy, ƀôdah hmâo bruă arăng dih yơh. Ñu tơña hrăm ar ih. Yơh, yơh. Ih rơbet tơdah lĕ hmâo pô hlơi tơña tơ. Anŭn lĕ. Dih dih klŏng lĕ tơ lĕ kơ ta pô thâo lu kơ min hrup arăng yơh. Ta rĭ tlă ta sĭ jrăm arăng tơña anŭn. Anai tơmơ̆ anai cộng sản anai. Tŏ mơ̆ dih tơkeng sang anŭn mă mơ̆. Rŏng tui hơep dong. Tui hơep tơduah tơña ƀôn sang. Ƀu mơnuih mơ̆ng pă, mơ̆ng pă tơña. Tơm brơi, tơm brơi, tơm dih anai lŏng mơi kuet anai ngă ƀôn sang dih anai dih pô kâo. Mă ƀôn sang dua ƀuh dih čơ wĭt ƀơi sa să ƀơi huyện dih. Yua mă ƀơ̆ng huč preh ƀơi anăp ih hŏ ih să, ih hŏ. Ih hăng anăp ƀôn sang. Kơ tui lĕ anŭn kơ jing kơ anăp plơi pla ƀôn sang. Tơl kơ ƀuh. Tơmơ̆ ƀing Yuan ƀơi ƀlŏr, ƀing Yuan san. Ta lĕ kơ, ta nač tơ, ta lĕ ta nač, nač kơ bruă ñu ngă lah ñu, nač hĭ. Ñu lĕ ta lah tơm ñu hơi ñu dŏp mă anŏ ƀôn sang ih anŭn. Tơlơi anŭn. Ñu čơkă mă ƀôn sang ƀơi lan, ƀơi klông, nao ƀơi tliê tlô, čơkă mă. Thu anăp ƀôn sang, phak prăk, mă adih kơ. Tơl ƀôn sang mơ̆ anŏ tip lĕ. Lĕ ta mơ̆ anŏ hrăm, lĕ mơ̆ anŏ gơi lĕ. Lĕ mơ̆n anŏ tơm blang anŭn kơ mjing lĕ. Tơ mơ̆ tơlơi kơ mjing lĕ. Huč ƀơ̆ng ê hŏ ê hăng anăk ƀôn sang. Dreh anai anăk ƀôn sang. Anai abih bang ană mơnuih pơ lŏn tơpơngư dih, tỉnh Gia Lai ta anŭn, pơ Krông Pa ta anŭn. Yua pơ Yuan Pa anŭn. Đăm hmư̆ Yuan anŭn. Yuan ƀlŏr, Yuan plư ta. Sĭ met wa khŏm tuan ta, ơi yă ta. Drơi mơ̆n ƀôn sang ta pơ Arab Saudi dih. Lu anai sĭ, pơ Trung Quốc dih. Lu mơta yơh ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ anŭn ñu nao mơnăn, anai ñu trŭn mơnăn, ñu lĕ anŭn kơ mjing ngăm tơm blang lĕ. Lĕ khoa học lĕ, đại học lĕ ñu hơi. Ƀing công an sa yơh, ƀing quyền kiểm soát sa yơh, hyu čơkă ƀôn sang yơh ƀơh hma dih. Anai ngă yơh, ngă mĕ ama kơ. Ngă ƀai anŭn. Rup ta mơ̆ abih. Rup abih anŭn. Tơlơi anai kâo čang pioh đĭ, phaih đĭ, čang kơ biă sa čô mĕ ama kâo, lu pơm pam kơ dơ̆ng ngă ană plơi pla ƀôn sang kâo. Tơl tơlơi kơ mơ̆ anŭn, hrơi anai, ƀing met wa khŏm tuan mơ̆ng čar tač rơngiao ñu mơ̆. Tơlơi črông sai anŭn, pơ anăp anŭn. Yôm phăn yơh, mơ̆ tơlơi hơ̆k mơak čang, čŏk čang lơmang yơh, tơlơi anai. Tơlơi anai yơh mơ̆ ană ƀôn sang yơh tơguan anŭn čang. Kir kiăng tơlơi, ba ană plơi pla ƀôn sang ta. Yơh mơ̆ tŭ pơnai anai, čang kơ ƀing ih djru mơ̆, kiăng ba mơ̆, lăng ba mơ̆. Ih anai kŏk, kiăng ba, djru ba, mơ̆ ih tơlơi jing jai. Tơlơi mơ̆, tơlơi čang kơ mơ̆, tơlơi hiam mơak. Lĕ anŭn mơ̆ tơlơi pơnao jrao mơ̆ čang mơ̆ tơlơi hrăm, čang mơ̆ tơlơi min, čang kơ ƀuh lŏn ala arăng anai, tơlơi hơdip arăng, tơlơi rơnŭk rơnua arăng, ană plơi pla ƀôn sang arăng, tơlơi arăng thâo kơđi, tơlơi arăng, lĕ anŭn tơlơi arăng hơdip mơda arăng, čang kơ đĭ kơyar. Mơnuih ƀôn sang ta ăt kơ rai anŭn mơ̆, čang kơ thâo mơ̆ tơlơi đĭ kơyar, brơi ƀơ̆ng huă, đĭ kơyar mdrŏng sah hrup arăng, čang kơ pơnao kơnăk hrup arăng. Ta mơnuih ƀôn lan, ta brơi ƀing met wa khŏm tuan gih thâo phaih brơi. Jing brơi, lĕ anŭn brơi arăng kah đuaĭ. Kah đuaĭ yơh, mơ̆ čang hơdip hăng Yuan anŭn, ƀuh laih. Mơ̆ng đưm ñu lĕ anai. Ñu lĕ Mi Prang kơ anai lĕ. Anŭn ƀu thâo wai lăng ñu lĕ. Lĕ ñu hơi anai thâo wai lăng lĕ. Yua ñu thâo wai lăng anai lĕ hlâo mơnơ̆ng kơ pơtao ta ƀu hơbĭ lĕ. Mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prang kơ đưm đă anai hlâo, đưm hlâo dih. Kơ trŭn anai pơ dih anŭn kơ ƀuh yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta thâo mơ̆ yơh blah ngă kơ arăng čar anai čar dih, ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai yơh, ƀing gơ̆ pơtlaih ƀơi anŭn, met wa khŏm tuan ta pơ čar ta mơkŏn. Gơ̆ pơtlaih ƀơi anai ta khŏm thâo pơmĭn yơh. Hlơi mơkiăng ta, hlơi djru ta. Anai Yuan anai pơdjai ta, đăm jĕ hăng Yuan anŭn. Yuan anai tŭ, Yuan anŭn tŭ, đăm hmư̆ Yuan anŭn. Hmư̆ ƀing hlơi kơnang ta rông, ta čem ba ta anai. Kiăng ba ta anai. Ta dŏ hơdip hĭ anai anai. Anŭn tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh. Kơ ƀai kơ rơkâo, kơ ƀuh čang kơ met wa. Khăl yơh anŭn. Tăm brơi tăm dih kơ hmư̆ yơh wa tuyên ñu lĕ anŭn. Ñu nao họp anŭn. Ƀuh yơh sa čô Yuan, čang yơh yơh ñu yơh. Yơh yơh, kơ tơlơi anai kơ čang. Anŭn mŭt hăng Yuan ta, ta đuaĭ kơ Yuan lĕ anŭn. Tăm pơl poh hăng Yuan anŭn. Tăm jĕ hăng Yuan anŭn. Anŭn yơh. Tơ ta dŏ kơ anai, tăm kiăng, arăng kiăng, ta tăm hơdip anai. Ta dŏ tăm Mi, ta dŏ tăm Prang. Anŭn yơh. Ta dŏ tăm UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế, kiăng ta. Ƀing anŭn ta kơnang. Ƀing ñu hơi anŭn ƀing pơdjai ta. Pơdjai met wa khŏm tuan ta, yơh pham ñuăl kơ pơdjai sui mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Mơ̆ng năm mlam dih. Ƀun mlam dih, năm tư dih. Tơlơi kơ ƀuh, kơ ƀuh pơhră anŭn. Rup kơ, tơlơi thời sự Jrai ta lŏ đưm tơmơ̆ ñu brui brui mơ̆n anŭn. Anai kơ ƀuh yơh, met wa khŏm tuan pơtrŭn rai. Ta ƀuh yơh, wơ̆t nik lăng mơ̆n kơ thun mrâo anai mơ̆n kơ sinh năm 80. Samơ̆ mơ̆ng kơ truh tơkeng rai kơ kah ƀuh sa čô Yuan. Anai truh kơ prong preng. Truh anai yơh, ƀă truh met wa khŏm tuan mă met mơ̆n. Yơh tơlơi ƀôn sang. Lĕ lĕ sang ngă anŭn lĕ. Lĕ ƀing đaŏ kơ ñu ngă anŭn. Pô lĕ ƀing đaŏ kơ anŭn nao hmam djai mă mơ̆. Ƀu ƀôn sang ngă pơk sang mŭk mơ̆ sang kơ. Lĕ mŭk hĭ sang kơ lĕ anŭn. Yua Dak Lak kơ anŭn tuh ê jrao ăt sĭt dơ̆ng. Tui ƀôn sang mơ̆ em nŏm, tui ƀôn tơlơi hơdip. Tơlơi anai kơ čang thun ƀai rai pă čang arăng rŭ ih nua. Ƀing djai anŭn brơi arăng rŭ ih nua. Tơlơi anŭn kơ čang arăng phat kơđi rŭ ih nua. Ƀu ƀing tŭk sang krư̆ tơlơi dleh dlan brơi ñu tlaih. Ñu khŏm tlaih. Ƀing sang rŭ hơi. Lu lu tơ̆ng met wa khŏm tuan čar ƀă ƀôn ƀăn. Anăp čreh bĕ, anăp čreh kiar. Ƀing Yuan ñu anŭn, ñu lĕ pơkơdơ̆ng krư̆, pơkiăng wĭt bĕ lĕ anŭn. Ta ƀu thâo, ñu pơkơdai ngă wĭt ta, ta ƀu thâo. Anŭn yơh. Bruă anŭn ai ñu, ñu Yuan ñu. Ta lŏ bruă ta, met wa khŏm tuan ta pơdih. Anăm pơkơ̆n pô dih, pơkơ̆n pô anai, hlơi thâo ƀiă, ngă ƀiă, hlơi thâo lu, ngă lu. Met wa khŏm tuan ta lĕ, ƀing ih mơ̆ thâo lĕ, yua hŏ đăm kơdŭn ôn phanh đăm dŏ kơ kuang đăm đuaĭ lĕ. Nŏm pĕ tơ sah tŏng trah tơ rai lĕ, tŭ mŭk tơ tha tơ ji. Bruă ta nao ih đăm dlăng đing eo, dlăng đing hnoh, ih dih pơklŏng lĕ, ih dlăng mơnap, ih dih jrăm ih tơpăng. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kơ lĕ. Kơ met wa khŏm tuan. Yua anŭn mơ̆ng anai, ih hmư̆ laih met wa ih tơ ƀôn sang khăp ih, Jrai New Free lĕ mthưr, tơdeh anŭn ră ruai kơ tơlơi ană ƀôn sang ta, kiăng ta sa pran sa jua. Lĕ mơ̆ng anai mơ̆ hŏk mơak ƀing ta lăng, laih dơ̆ng hmâo mơnit mông mơ̆ đung dơ̆ng anai hmâo 20 mơnit laih, mơ̆ dah tui ayŏng adơi kơ mơi anai. Anai abih bang ih tơ ƀôn sang khăp ih, ih hŏk lăng.